Batu bara tuh. Batu bara. Batu bara. Iya. Nyampe lorong jalan kayak gini. Baku-baku. Jalan penak mancingnya merinding pula. Orang ada cangkolan. Nang ngebom. Nang kene. Iya orang ada cangkolan. Banger banyu limbah. Eh, Banyu limbah. mampu limbah. Banyu limbah. Mampu pakai tanggapan. Tapi rada nyamber loh.
Ya, melu kuwi. apa? Kopok tekane. Mau naik merek kapal